Nshuti bagenzi ndasuye kubaramutsa amahoro y'Imana data wa twese abane namwe mwese aho muri hose. Umuvugana ni Françoise Habonayo. Ndasuye gukengurukira Imana yo mwijuru kuko yongeye kumpa umwanya kugira ngo dusubire kuganira ku ijambo ry'Imana. Ubu rero ngomba kubandaniriza aho nari nagejeje kare kuri video iherutse. Nababwiye kuvyerekeye ingene Imana itabara, ingene igihe ugeragejwe Yesu ashobora kukugwanirira akakuneshereza. Imana ishimwe. Nabashingiye intahe ingene Kristo Yesu yantabaye. Satani yari afise umugambi mubi cane wo kunkoresha icaha, ariko yaraneshejwe, yaratsinzwe. Hanyuma aca abandanya ancafuza, ariko ntaco bitwaye. Si twebwe wa mbere wo kuvugwa, na Yesu yaravuzwe kandi yari umwana w'Imana. Ico rero nagomba kuvuga muri iyi video, nagomba kwigisha abantu ikintu bita guharirana. Guharirana ni ijambo rikomeye kandi ryiza cane. Ryiza cane mu ruhande rw'uko iyo umuntu muhariye wewe wumva uruhutse mu mutima wawe, kandi nawe nyene araremuruka kuko uba umubohoye. Ni nk'umuntu aba ari muri prison hanyuma ukamubohora. Hari umuntu yigeze kutwigisha aratubwira ngo iyo wofata itomate ukayishira mu isashe ukayifundikirirayo, hagahera umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu, umunsi wa kane, mbega itomate bimeze gute? Turamwisha tuti yoba yaboze. Uwo muntu aca twigisha atubwira ati ni ikigereranyo c'uko wofata umuntu ukamushira mu mutima wawe. Umuntu yakubwiriye nabi ukamushira mu mutima wawe, ukaguma uvyiyumvira, bukeye kuwa kabiri, kuwa gatatu ukamugumizayo. Mbega ntihogera ugasanga haboze? Urumva ariko yatwigisha ati ikintu kibi ukigumije mu mutima uba kirabora, kandi kiboze aha mu mutima wawe naho niho hamererwa nabi. Imana idufashe cane. Kandi aratubwira ati bigeranywa rero n'umuntu umushize muri prison y'umutima wawe. Igihe rero umukuyeyo ukamubabarira, aca yumva aremurutse ahari hose, ukamubwira uti narakubabariye. Imana ishimwe. Nanje rero uyo muntu yangiriye nabi canke yatugiriye nabi, kuko urumva yagiriye nabi umuryango wose, yari ikiripabilije cane, ariko twebwe mu mutima twari amahoro rwose, kuko nta kintu na kimwe twari twakoze nabi. Ariko wewe haraheze igihe kameme umutima uramugarukako, aratumako umuntu aravuga ati nukuri nabaracumuyeko, murabambwirira bambabarire. Hanyuma tuti bamusubiza umubarire uti twarakubabariye, nta kibazo dufitaniye nawe. Igituma tutari dufite ikibazo nawe ni iki? Nuko tuzi ko umuntu n'umuntu mwiza, ariko Satani iyo yinjiye mu mutima wiwe amukoresha ibintu bibi. Nshuti mugenzi uri kuranyumviriza, ndiko ndabwira abantu ntugafate umuntu yashikiwe n'ibikorwa bibi hanyuma nguce umushira muri pake nkaho umenga nawe ni mubi totalma. Wewe ni mubi. Si mubi, ahubwo ni ikintu camwinjiyemo kiramuvamia, ikintu camwinjiyemo kimutera ububi muri ako kanya, ariko ubundi n'umuntu mwiza. Nico gituma rero ndiko ndabigisha kugira ngo mwige kubabarira. Umuntu yakoze ikosa niyaza akagusabira ati mbabarira, umubabarire. Kandi niyatoza naho arashaka kutaza kubera isoni, kubera ibimaramare, nukuri umubabarire. Umenye ati nanje Yesu yambabariye ibyaha byinshi. Yesu nashimwe. Nshuti bagenzi, ndiko ndaza kwijya jambo
rikunda gutuma abantu benshi cyane mu ngo batandukana. Nukuri hari abantu batandukanywa n'imvo navuga ntizifadika, n'abandi batandukanywa n'ishavu. Umuntu akaba yakoze ikintu kibi kandi cakubabaje, ariko ukaraba kumubabarira bikakunanira. Ariko kumubabarira yari umuti, kuko umuntu ntiyaba ameze nabi umwanya wose. Imana dutabare cyane. Ushaka kuvuga uti uriko uravuga gutyo nuko bitaragushikira. Ivyo byose wombarira inshuti yanje novyumva, ariko nanje wumvirize uyu muti ndakuzaniye. Kubabarira umuntu uba wikijije wewe ubwawe, uba ukijije umutima wawe, kuko uko ijambo rigumiza mu mutima rikuzungurukako rikuzungurukamwo riboza umutima wawe. Benshi nico gituma bagwaye pressure, abandi baragwaye imitima, baragwaye ingwara nyinshi cyane, baragwaye ama-estoma, bafise imitwe idakira. Kubera iki? Kubera yuko hari ikintu baguma basubiramwo bibukiriza, bigatuma umutima ugwara. None nshuti yanje, reka ndakubwira, hamwe wokwiyumvira uti okay, tuvuge dutanga akarorero, mufasha ariko arakora ibintu bibi, ntibamubesheye, wewe n'amaso yawe abiri wavyiboneye. Kumbure n'umugore wawe wamusanze ari kumwe n'uwundi mugabo. Mbega ubibonye gutyo, iyo nimvo yo kumwirukana by'ukuri? Ushaka kuvuga uti egome, kuko bica bita confiance, nta kuntu nzosubira kumwizigira, nta kuntu nzosubira kugira gute. Birashoboka nk'umwana w'umuntu yuko utoshaka kumwizigira, ariko ico ndakubarira, nawe hindukiza umutima urabe. Mbega wewe nta munsi n'umwe wa kirazira birigira bigushikira ibyo bintu? Ni wasanga vyaragushikiye, uca uvuga uti mbega nanje kiriya gihe iyo akamfata akanyirukana byari kugenda gute? Ni iminsi yose nshuti yanje, iyo ubonye ikintu cashitse, ja muri place yiwe, ugenda urabe. Ni wasanga uri umumarayika, basi ureyagise. Ariko ni wasanga nawe warakoze ibindi bibi, ibindi vyaha vyinshi, umubabarire. Noneho naho tuba warabikoze, wewe niwiga ikintu citwa kubabarira. Kubabarira niwo muti. Noneho niwamubabarira, nawe no atarozwe ntiyosubira. Ubu muhaye iyindi chance yo kongera kugira imico myiza, yo kongera kuba umuntu mwiza. Bene data muriko muranyumva, reka gutwarwa n'ishavu, kugira reaction zitarizo, bigatuma mushira abana mu ngorane, bigatuma mushira ingo zanyu mu ngorane. Umuti wo guharira ni umuti ukomeye, ni umuti ukiza. Navuze ukiza wewe, ugakiza n'uriya wundi. Kandi noneho ntukiza nabo gusa, hariho n'abandi mu miryango, n'abandi bose baca bakira. Kuko ushobora kuvuga uti izo ngorane zitewe uyu mwanya ni za wewe, ariko si za wewe gusa, zisha zikurura n'abandi bose, zikurura n'abana, zikurura na nyoko na nyokwanyu, zikurura les familles zose mbese. None nshuti zanje, tube abanyabwenge, tube abantu bakuze, ntitwame turi abana. Uyo muntu yagize ivyo naramubabariye, kuko yaranyifurije nabi, yifuza ko urugo rwanje rusambuka, ariko Yesu ararugumya. Erega umwami wacu ni watugwanirira mu bihe byose. Uri mwirinde, data wo mwijuru arabona, arasoma umutima wawe, akabona yuko atantego ufise yo gukora icaha, akakugwanirira. Yesu nashimwe cyane. Uyu munsi rero nshuti zanje, numva nta kindi novuga. Yesu yarabivuze ati uhereye kera ntivyari biri yuko abantu batandukana, atariko kubera ubudadarare bw'imitima yanyu. Ati nico catumye Mose abandikira icete cyo kuvavanura. Rero kubera
kudaharira kubera kutarekura ibyaha biguma vyiyongera vyiyongera vyiyongera. Hari uwundi yavuze ati hari abantu batazi gusaba imbabazi. Ngo hari abantu batazi gusaba imbabazi. Birashika umuntu ntavuge n'umunwa ngo azi imbere yawe ngo mbabarira, ariko arashobora kugusaba ngo mbabarira akoresheje mu bundi buryo ati mbabarira nshuti yanje, waba uri umugabo waba uri umugore waba uri umuntu ukuri kose, ugendana imbabazi mu mutima wawe, ugendana imbabazi mu kanwa kawe, ntihagire ikintu na kimwe wumva yuko umega ntiwobabarira. Nta na kimwe kiriho utobabarira. Umuntu niyaguza akazi imbere yawe ati ngirira ikigongwe, umuntu niyakunyegeza ibintu ukamenya ko yabinyegeje, kumbure ntabinyegeza kubera agomba kubinyegeza, mugabo nuko yari yiyumvira ati mbega ahazovyumvira azokwifata gute, agatinya iyo reaction uzogira igihe uzobibonera. Kumbure uri umunyeshavu ryinshi, agatinya ati hamwe umunsi yovyumva azonyica, bigatuma abihamba. Rero nawe umunsi wabibonye yarabihambye ukababara cane, ariko ntukwiye kubabara, ukwiye kubirengera ukaraba uti ni kubera iki, petetre yarantiye, petetre byagenze gutya. Turiko turigishanya muri iyi nzira ija mu ijuru, turiko turafashanya ingene tworengana ama obstacle satani agenda dushira imbere. Ama obstacle satani ashira imbere ni menshi. Ashobora kuyashira imbere afise intego kugira ngo agusubize inyuma, kugira ngo agukure mu mahoro, ariko nawe uyarenge. Yesu niwe adushoboza, Yesu niwe adufata ukuboko, Yesu niwe atuneshereza. Hari inkuru nigeze kumva uwo muntu bamuzaniye umuntu ati uyu muntu yahora agendana n'umugabo wawe. Uyo mugore ngo amaze kubibona ngo aciye avuga ngo ndakubabariye, ngo na jewe Yesu yambabariye ibyaha byinshi. Wumva hari ico yakoze? Ntaco yakoze, ntaco yamugize. Nawe yaronse inyishu nziza yo kuvuga ati ndakubabariye, na Yesu yambabariye ibyaha byinshi. Nawe inshuti yanje, gendana imbabazi zikubera umwambaro. Ubabarire mu gitondo, ubabarire ku mugoroba, ubabarire mu ijoro. Ubabarire, wambare umwambaro witwa imbabazi. Kuko nta munsi n'umwe umwana w'umuntu azogororoka. Nta munsi n'umwe umwana w'umuntu arashobora kwihanga uyu munsi, akihangana uyu munsi, akihangana ejo, mugabo hirya y'ejo bigasubira bikamugora. Nibyasubira kumugora ntuce usubira guharura na vya bindi bishire ku murongo nkaho umega ntiwari baramwibagire, ntiwari barabihevye, ntiwari baramubabariye. Babarira ku murango, babarira mu gitondo, babarira umwanya wose kugira ngo bikunde turangize urugendo rwo muri iyi si. Ariko kandi si coroshe nk'umwana w'umuntu. Icyo bikoze bigusaba gusenga, ukaba umuntu wambaye inkomezi z'Imana, ukaba umuntu uba muri mpwemu yera. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nimwagendera muri mpwemu ngo ntimuzoshitse iby'akameremere kanyu kifuza. Ariko nutaba winjira mu masengesho uzokwamanisha akameremere. Ingeso z'akameremere nizi ku ishavu niryo riba mu kameremere kacu, kuko kudaharira kose, kugoma wibukiriza ngo nawe uribuka cage, wibukiriza ngo na vya bindi vya wa munsi, wibukiriza ibyo ntibikakube ko mugenzi. Ambara guharira, ambara kwibagira, kandi noneho wotegwa n'iki kuvyiba umuhari. Icyo gutuma uharira uwundi, ibuka ko nawe ahora umunyavyaha, ibuka ko nawe Yesu yaguhariye ibyaha byinshi, ibuka ko ivyo nawe duvuge nimba uri umusambanyi akaba yagufasha, ibuka ko nawe wigeze kubikora, hama nawe umubabarire. Ibuka ko bishobora gushika nawe umubabarire. Yesu umunyanazareti abahezagire. Rero yari amajambo nagomba ko tuganira ko yo kubabarira abakugiriye nabi.
ndashima Imana yo mwijuru, wa muntu nababwira atugiriye nabi mu muryango wacu twaramubabariye, nahari ko aranyumva uzi saha ntitwigeze tumugirira umutima mubi, kuko twamiye tuti nukutamenya Imana, ni satani ari muri we. Ni satani ari muri we, ibyo yokora byose nuko mbese yagombye, ni nkuko yoba yashatse kudukubita inkoni ikomeye kubera yuko yananiwe, ariko niyo nkoni ntiyadushikiriye. Ndakunda umuririmbyi yavuze ngo inkoni yarije kudukubita ngo yamashuye wewe Yesu, ngo ntiyadushikiriye ngo yamashuye wewe. Nanje ndashima Kristo Yesu, inkoni abadayimoni bari bankubise ntiyashikiriye, yamashuye Kristo, ncanguma mu mahoro nubwo nari ngeze mu bihe bikomeye. Yesu nahabwa icubahiro. Nawe nshuti yanje ugendana umutima wo kubabarira, ariko cane cane ubu umunyamasengesho, ukunde kuba imbere y'Imana, ukunde gusenga, kuko mu gusenga niho duturirwa imitwaro yose. Ntube muri ba bantu bakunda bagenda baratura imitwaro ngo urasengera ngo bimeze gutya. Sinase ngo umuntu agusengere, ariko Yesu umubwire uhambere, umubwire ibikugoye byose. Naye majambo Mwami Yesu Kristo abahezagire, abakomeze mu ntambara muriko muracamwo, zabizo mu ngo, zabizo ku kazi, zabiza izarizo zose. Muba abantu begereye Imana, muba abantu basenga, ufata iminsi uba imbere y'Imana, ariko kandi mwirinde ntimugakora ikintu mutwawe n'ishavu. Ishavu ntabwo ari ingabire y'Imana namba, oya, ingabire y'Imana yitwa kwihangana. Nuko rero mugendane ukwihangana, mugendane uguharira, kandi mugendane urukundo. Mumenye neza yuko urukundo ngo rufuka ibyaha byinshi. Iyo umuntu mukunda nta kintu na kimwe utomubabarira, kandi nimba n'urukundo rwaheze ko nago rushobora guhera, uje imbere y'Imana usenge, utabaze Data wa twese akugirire neza. Ubu umuntu mbese udahagarika umutima n'ico bonye cose. Ntubu umuntu uhagarika umutima ngo bakuvuze, ntubu umuntu uhagarikwa n'umutima ngo biracitse, nta namwe bicitse. Kristo Yesu abaha umugisha, Kristo Yesu abahezagire. Uku niko tuzofatana amaboko tugenda muri urugendo ruja mwijuru. Uru rugendo ruja mwijuru harimo amahwa menshi, urugendo ruja mwijuru harimo ibifashi byinshi. Ibyo bifashi bigenda bikwiyomekako, endagenda bishikura ubiterera hasi. Wewe urabe gusa objective aho ugomba gushika. Ugomba kushika imbere y'Imana utagira agasembwa, utagira akarabaga. Ibikugwanya ni byinshi, ariko birenza amaso urabe hejuru. Ntiwo bishobora wenyene. Injira mu masengesho, umunyamasengesho, kunda kwegera Imana, kunda gufata umwanya usenge wenyene n'Imana. Imana y'ububasha iguhezagire. Nta nkeka tuzotsinda, na Kristo Yesu yaranesheje. Ibyo yazuye Yesu mu bapfuye, burya bushobozi bwazuye Yesu, burya nibwo bukorera no mu bana b'Imana no gushitsa uyu munsi. Burya bushobozi nibwo bukorera muri wewe, nibwo bukorera muri jewe. Nico gituma abantu batwiyitiranya, tuboneka nk'abanyantege nke, ariko turabanyankomezi. Umuntu arakubona kumva umenga yo gukorera uko ashaka, ariko ntamye ko uri mwene Mana kandi ufise ubumana muri wewe. Nuko rero bene data mukomezanye, mukomere. Mwoye kwifata nk'abantu bo muri iyi si, mwoye kwifata nk'abantu batagira Imana. Abatagira Imana nibo bihebura, abatagira Imana nibo barara bararira. Ariko uzi ko babibwiye Yesu, icecekere hamurindire. Yesu aguhezagire, Yesu agufashe. Nubu nagomba ndangiza nsenga. Data mu izina rya Yesu, urakoze kuko uri umwami. Ndagushima ko waduhaye kigwanishwa ciza, kigwanishwa citwa ngo guharira. Guharira bikiza ingwara, guharira bikiza imitima ibabaye. Kristo Yesu ndasengeye mwene data yumvise intahe, yambare ikigwanishwa cyo guharira, yambare ikigwanishwa cyo kwihangana. Kandi mwami Yesu
ndasubiye gusenga kugira ngo mu izina rya Yesu imigabo y'umugwanizi yose yiva ikagera isubizwe kuzimu, imigabo y'abadayimoni izukiye abana b'Imana isubizwe kuzimu. Mwami Yesu ndagushima ko ari wowe ufasha ukadufasha ukaduha kurenga imisozi yari ihagaze imbere yacu ukaduha kuyimenuka. None ndasengeye mwene data nawe umuhezagire, umuhe umugisha mwami, umuhe kurengana no kuminuka vya bindi bimugoye. Ndabizi hari byinshi bimuhanamiye, byinshi bimurondera, ariko mu izina rya Yesu imigabo y'umugwanizi yose mu izina rya Yesu Kristo ndayisubije kuzimu. Abana bawe batabagwe mu ruhande rumwe no mu rundi. Mu izina rya Yesu amahoro yawe yinjiye mu ngo z'abantu bawe. Mu izina rya Yesu imibiri y'abantu bawe mwami yagize ingwara zitandukanye kubw'umubabare bw'imitima iremereye, mwami Yesu Kristo ubakize muri kano kanya, ubahe guharira n'indwara zose zice zigenda mu izina rya Yesu. Ngushimye ko uvyumvise kandi ubikoze gutyo, ni mu izina ryawe ryera Kristo Yesu, amen.